Que volvieras a Esparta. ¿Por qué has dejado a Esparta desprotegida? Esparta ya no existe. ¿Qué traición es esta? Zeus ha vuelto a Esparta bajo el disfraz de la oscuridad. La gente gritó tu nombre. Rogaban a su dios que les salvase. Pero no viniste. Tenía que buscar a las hermanas para cambiar el destino de nuestra amada Esparta. Pues yo soy todo lo que queda. Ahora tú eres todo lo que queda. Tengo fe en que nuestros hermanos de Esparta vivirán a través del verdadero dios de la guerra. ¡Así es como te enfrentas a mí, cobarde! ¡Ya estoy harto de seguir las órdenes de los dioses! ¡Baja aquí y enfréntate a mí ahora, Zeus! ¡Yo me he cansado de las mentiras de los dioses! Lo siento tanto. ¿Podrás llegar a perdonarme? No todo está perdido, Kratos. Debes continuar. Aquí hay mucho en juego. No puedo derrotar a los dioses. La victoria te es favorable, Kratos.
pero debes aferrarte a tu destino y controlarlo. En el horizonte hay una guerra y necesitamos que nos guíes a la batalla. ¿Con qué fin? La muerte de Zeus. Si cedes, Zeus seguirá atormentándote. No descansará mientras sepa que estás vivo. Y cuando mueras, su hermano Hades hará que torturen tu alma por toda la eternidad. No podrás descansar hasta que le destruyas. Lleva contigo este fuego que quemó a tu amada Esparta. Deja que alimente tu furia y dirija tus pasos hacia tu destino. Kratos, el tiempo para que actuemos se acerca. Esta batalla es solo el comienzo de una gran guerra que está por venir.
será. ¡Fuera de mi camino! Tu resolución es admirable, incluso si está desencaminada. Nadie puede cambiar su destino, Kratos. Nosotras determinamos el destino de todos. Fui yo la que hizo que los titanes perdieran la gran guerra. Y yo he sido la que te ha permitido llegar tan lejos. Tu destino no es matar a Zeus. Ya, no controláis mi destino. Veo que Gaia te ha llenado con sus mentiras. ¡Te he avisado! ¡Déjame pasar! Kratos, siempre nos has entretenido. Pero has de saber esto, mortal. No hay mayor poder que el de las hermanas del destino. Si nos desafías, al destino, Kratos. Porque nosotras hemos tejido los sucesos de tu vida.
Y ahora, tu vida llega a su final. ¡Nosotras controlamos tu destino, necio mortal! ¡Podemos acabar con tu vida con un gesto! ¡Permitirte vivir! Busca en tus recuerdos, Kratos. La espada en la que te apoyas fue la responsable de tu victoria contra Ares. Sin ella, tú habrías sido el que murió ese día, no Ares. Podemos cambiar tu pasado y fijar tu futuro. ¡Tal es el poder de los hados! Jugar más contigo, Kratos. Este poder nunca fue pensado para un mortal como tú.